Mixja mużikali fit-Tramuntana hija ġabra ta' 6 kanzunetti oriġinali miktuba minn Joe S. Grech bejn is-snin 1973 u l-1978. Il-kliem ta' 5 minn dawn il-kanzunetti, l-Aħrax, Riviera Blu, It-Tunnara u l-Vittoria, huma ta' Anthony Fenech fil-waqt il-kliem tal-kanzunetta Ir-Raħal huma ta' Evers Bartolo. Joe S. Grech kien il-kitarrista tal-grupp The New Quarry, wieħed mill-aktar gruppi popolari f'pajjiżna fis-snin 70 u f'nofs is-snin 80. Dawn il-kanzunetti ġew miktuba speċifikament għall-kantant Sammy Bartolo u għall-istess grupp The New Quarry. Sinjuri, il-banda u l-Kor Imperial mixja mużikali fit-Tramuntana. Tante